Ntawm no kuj nyob zoo na, qaib dib, qaib dib zoo nkauj kawg. Qua kiag, qua kiag, qua kiag. Tus no, ib tug tus no. Qaib dib, tsis tau paub yog puas tau dib na. Ib tug tus no, tus no zoo nkaus ntshai neeg xwb na. Qaib zeb ces zoo nkaus nws pheej xav xav kev. Zaum no tus tom no nyob qhov me ntsis tsaus, pais ze tsis tau na, tus no pais ze ces ya tus tom no na. Pais ze ces nws ya lawm, tsis quaj li as. Thaum tsis tau thaij mas quaj kawg, tsis quaj li as. Quaj kiag mas. Ces saib puas quaj li cas no peb saib na. Puas quaj li cas na, xyov li cas na. Quaj kiag. Tshav ntuj nrig xwb. Thaum tsis tau thaij mas quaj kawg na, muab thaij kiag no yeej tsis quaj li lawm. Quaj kiag. No kuj yog ib lub cooj nquab. Cooj nquab. Txiv txhais mas txi zaws xwb, tam sim mas lub ntsuab nej tsis pom. Txi ncw kawg thiab os. Txi ncw kawg thiab. Muaj peb tug. Tam sim mas nws tsis quaj li lawm, pab laj tsis thaij mas yuav quaj, no thaij mas cas tsis quaj li. Li ntawd na. Tib co hav yas hlav nplooj los zaws lawm. Muaj tsev muaj ntoo li no mas tshav thiaj tsis kub thiab thiaj muaj cua na. Tshav tsis kub kiag, muaj hav ntoo li no mas tsis kub tsis vaum li no. Muaj hav ntoo li no ces tsis kub tsis vaum li. Li ntawd na, peb mam li sib ntsib dua tsoom phooj ywg sawv daws.